Eneyai inkera eshule mincho ejoti matapal orkuak le ramatare amu ejito irkulie tung'anak ibayioki taa nkishu naleng. Amaa enipik inkera pookin eshule ning'uraa ng'ae intokitin inkishu nikimaanisha. Mee kweli etii sinche iltung'anak yeyiai oing'oruta ajira isinkano oirritiho nilak oltung'ani meeu airritiho amu mikirisaidiita sinye ilo tung'ani alak entoki naishiakinore ehaki enye duo sinye pikilotu aibung'aki inkishu peepuo inkera eshule netum sinye ilo entoki natum nelo sinye apareyie enkang enye ajira dii eniaku olchekut lilotu alak pikirritaki pookin ake peeku entoki torrono tenchi siyie iyaku enkerai oltung'ani nintuai toosinkak ake alang ninye enapa sinkashu napikita irmusungu irmaasae minyiang'aki enanka mintibu tenemuoyu inji duo eesi ore kamaa osinka ninyial tukul torrono ina toki naleng kamaa oltung'ani.